Tá sé bábal de teicidí cheannart líne sna siapaí héitiúile agus an seo arás na rún chomáid. An trías a €5 sin joo sibh béle bre, coppla jo agus neart siamsiart idir an drama héin agus an banna oddity agus Jimmy Buckley a visling ar an níe chomáid. Piece of spree san chreachta, ní nó cá ceiscríomh, ní san cita pósa fós. Tá sin an ihe ag a chuigelog, tu go se bhríigiste agus bé na haisteí January in sin leáil chun stéite. Tá script scrífa ag John Joe, níam a gaircí me a head an seo ras na dún. Hello, Katayana. Nish, Tarat sin am sin neal dunne bígal al álas fadú den bhanis bréige go dtí go miisiid ar a lehéir ar an líe. Tá se einta granar hadtíglum bariart a insidí fan script go fáil a tefa se féine na níhe tá cin si go mééis se bhlis na tríthe gairí na tá daine na tríthe gairí agus me deach leartu agus tá sul gomór inis éhéanú ar an níhe agus le sibh se solta an chas. Galway Bay Hotel. Agus beirdíh na teicidéalanis na tá sé rihiá go gasta. Tásúna go mé chulchná. Faigí ar teicidí agus bíí ling. Parna gur ceistear am cit a pósú. Lookit. Tarigí go dtín Galway Bay Hotel, seachtain an tahéann seo garú le fihiad agus dúta mách. Nílas. Créidir an creid ach ní clúam. Wel, ach am chéin, ní ach cedam ará. Ach ní. Well, hadtíglum an rún sin na scílú, cai sibh hart ar an cadú le sfihiad le feiceal agus le fulamá cé a bhés a pású a banis bréige ras na rún.